ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់ថ្នាក់រៀនរបស់ខ្ញុំមុននឹងចាប់ដើមថ្នាក់រៀនសូមកុំភ្លេចជួយ Subscribe វីដេអូខ្ញុំមួយផងណាអូខេអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី long vowel I តពីមេរៀនភាសាម៉ាញ់ក្នុងវីដេអូនេះយើងរៀន4ពាក្យយើងរៀនជា4ពាក្យជារៀងរាល់ថ្ងៃហើយតែថ្ងៃនេះគឺពិសេសគឺយើងមានរឿងដែលប្រកាសឡើងដោយខ្ញុំផ្ទាល់អូខេអញ្ចឹងកុំឲ្យខាត់ពេលយូរយើងទៅមើល4ពាក្យនឹងទាំងអស់គ្នាពាក្យទី1អ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញរូបភាពនេះ So what picture do you see a boy riding motorbike right so gonna learn the word ride let's read what letter is on it's or right or and what letters make sound I. So if we put I alone, it's gonna make E. So what should we add? So we must add letter E, right? So R. Okay, here. R. I. Ride, but we have to add D. Ride. Ride. Okay. Ride មិនជានាមទេថ្នាក់ពាក្យវាគឺជាកិរិយាសព្ទ verb ថ្នាក់ពាក្យវាជា verb ride មានន័យថាជិះកង់ជិះម៉ូតូ ride អញ្ចឹងយើងមើល What two you see the kid behind the sofa so she hides behind the sofa cheer so hide her the hit oh no this is the word hit so what we gonna add to change the I to change the E to I so we're gonna add E so when we see the letter E at the end it is long I makes long I make I sound so her I the hide like you hide when you see someone that you won't want them to see you and then you try to hide away hide and mean that ពួន hide នឹងពួន ride នឹងជិះកង់ជិះម៉ូតូនឹងតែបើ hide គឺពួន number 3 it is verb កិរិយាសព្ទនេះក៏កិរិយាសព្ទដែរថ្ងៃនេះយើងរៀនកិរិយាសព្ទទាំងអស់មាននាមឯង Oh this one is នាម yeah dive this is dive the dive when we add E it make I so the dive like you jump into the water dive okay dive មានថាលោតទៅក្នុងទឹក so number 4 this is kite okay it so when the teacher when I add E so it is it so kite you fly in the sky kite នឹងខ្លែងអញ្ចឹងយើងទៅមើលរឿងទាំងអស់គ្នាអូវាអានម្ដងទៀតសិន ride hide dive kite read the story អានរឿង so number 1វីដេអូមុនគឺយើងបានរៀនរួចហើយគេ five number 5 is the kids 5 kids ride rice នេះយើងគូហុំពាក្យណាដែលជាមួយ long I 5 kids ride to the នេះគេ long A lake 5 kids ride to the lake ក្មេង5នាក់ជិះកង់ទៅមាត់ទន្លេជិះកង់ទៅទន្លេក្មេងៗ5នាក់ជិះកង់ទៅទន្លេអូខេ Number 2
They hide behind the trees. They hide behind the trees. ពួកគេអ្នក they ពួកគេនេះសំដៅលើក្មេងទាំង5ហ្នឹងឯងពួកគេពួននៅពីក្រោយដើមឈើពួកគេពួននៅពីក្រោយដើមឈើនេះ long I ដែរហើ I ទៅ hide behind the trees ពួកគេពួននៅពីក្រោយដើមឈើនេះពួកគេពួនណាគេម្នាក់អញ្ចឹងណាដូចតែណាត់គ្នាទៅជួបគ្នាអញ្ចឹងគេដឹងហ្នឹងពួកគេចង់លេង complain អីគេពួន surprise អញ្ចឹងទៅគេ number 3 watch out kids dive into the lake watch out អូមើលនោះក្មេងៗគេលោតទៅក្នុងទន្លេគេលោតទៅក្នុងបឹង sorry លោតទៅក្នុងបឹង watch out kids មើលពួកក្មេងៗពួកគេណាតែគេអត់ដាក់ដេគឺដោយសារតែសម្ដៅលើនេះkid នឹងឯងចឹងគេដាក់ dive into the lake លោតទៅក្នុងទឹកមើលពួកក្មេងៗពួកគេលោតទៅក្នុងបឹងហើយ number 4 the kids អូនេះយើងភ្លេចគូហុំនេះ long I ទៀតហើយ yeah the kids run with the kite kite មិនអន kite មាន s kite មាន s ដោយសារ kite ឡើងជាពហុវចនៈមានន័យថាវាមាន2ឡើងទៅលើអាច2 3 4 5អញ្ចឹងចាក្មេងៗរត់ជាមួយនឹងខ្លែងរបស់ពួកគេក្មេងៗរត់ជាមួយនឹងខ្លែងរបស់ពួកគេមុនដំបូងអូខេជិះកង់ទៅបឹងហើយពួនពីក្រោយដើមឈើហើយលោតទៅក្នុងបឹងទឹកតែពេលលោតទឹករួចហើយក៏លេងខ្លែងម្ដង so it's good right my story okay it's not so bad okay so we learn forward today right with long I so we have the word ride we have the word hide we have the word dive and we have the word kite so if you learn forward every day I promise you so you will know a lot so one day 4 words 2 day 8 words how about a month it's gonna be amazing so keep learning no matter how slow our progress is but if we don't stop it's gonna miracle will happen so keep up don't give up thank you for watching my video don't forget to subscribe or leave your comment below thank you very much